Шалти туризм пысӑк вӑй-хӑватпа палӑрса тӑрать. Унӑн тӗрлӗ тӗсне пӗрлӗхлӗ аталантарас енӗпе Чӑваш Ен тивӗҫлӗ ӗҫлет. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин председателӗн ҫумӗ Шалбан Караол правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура ҫирӗплетрӗ. Шолбан Кара-оол республикӑна «Туризмлӑ Чӑваш Ен» форумӑн пленарлӑ ларӑвне хутшӑнас тӗллевпе килнӗ. Вӑл ҫакнашкал анлӑ пуху йӗркеленӗшӗн регион ертӳҫине Олег Николаева тав турӗ. Шолбан Валерьевич Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Вӑл пирӗн халӑх ҫыннисем уҫӑ кӑмӑллӑ пулнине, ҫавӑн пекех регионта пурӑнакансене, хӑнасене канма республикӑра хӑтлӑ лапам чылай пуррине каларӗ. Туризм 3 тӑваттӑмӗш вырӑнта пулни тивӗҫсӗр палӑртрӗ вӑл. Ҫавӑнпа та форума анлӑлатса кашни ҫулах йӗркелемелле. Парламентӑн аялти палати регионсен пуҫарӑвӗсене хавхалантарса пыма хатӗррине каларӗ вӑл. Олег Николаев туризм форумӗ Чӑваш Республикин тытӑмне йӗркелесе пыракан ушкӑншӑн та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл Шолбан Валерьевича тав туса чӑваш тӗрриллӗ шупӑр парнелерӗ.